Ngiri ma ageni kuma kaunti 38 kiri kaunti 47 cia Kenya ni makinyite kaunti-ini ya Meru kiri mukondo wa 10 wa macindano ma micetho na wini iria icikene na ritwa ria Sombata Kenya Inter-County Sports and Cultural Music Festivals, kana wenda KICOSCA. Micetho ino ikathi na mbere gwa ntuku itano cia kiumia giki, mambura maria maruguritue ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Mangi ma magavana maria makinyite micethoni ino ni bamwe na wa Nyeri Mutahi Kahiga na wa West Pokot Simon Kachapin, na Muthuri Muriuki na atindite kibaroni giki gia Kinoruga. Tumenyithie nkuruki. Ni rwimbo rwa rukuringiri timu ya kaunti ya Meru rutongeretwe ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Kabati, kabati, ya mweru ye. Bakionania aja nandi ni bakugwata ugeni kaunti ingi mwanya mwanya ndene Kenya. Watoto wa Wanga. Aria bejite ndene kaunti ya Meru gwa ntuku ithano kiri macindano ja micetho. Ngavana bairi kuma Koome bakinyite aja, aria West Pokot Kachapin, uria ukai mugeni wa gitio, na kinya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Mpigie makofi patron wetu wa KICOSCA. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Amwe nabo ngavana wa Meru Kawira Mwangaza augite gaka niko kagita gakanene ka kaunti ya Meru kwithwa ikigunika. Wakati nilipata opportunity ya kutafuta hiyo nafasi mkuje, niliambia Mungu ni asanti, maana najua within 5 days ile pesa itabaki hapa ni pesa mingi sana. Tuna wageni over 20,000 ambao wametutembelea. Manyumba yetu, ma lodgings imejaa, hoteli zetu zimejaa. Tumesambaza baraka Isiolo, Tharaka Nithi na Laikipia. Ni kumaanisha hata Jumapili sadaka ya Bishop Mwangaza itakuwa imeinuka kiasi. Untu buria bugwati mbaru ni mutari wao mantu jegie economy, nwe Gideon Kimathi. Na kenda tumba kwona kuusi biatho bibinene ja biu, igategemea uria tukomba u take care, kana tukomba umenyera antu betu baba baina aja, ageni baria bena aja, nontu ibo bagaikia nkuma injega kiri counties ciao, ibo bagaikia nkuma injega kiri institutions ciao, baicoka nara kuringana na uria tukabamenyera. Kuri good ambassadors ba county yetu, nikenda tugita kumbid ku host event ingi, tukomba kwithira twina good name, nontu uria tukwenderea ku host event ii, niu tugukiria uchumi bwetu bwa Meru. Amwe na bubu, munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia onekana mono akiringira ndebe kimera kia miraa. Inaitwa Green Gold miraa. Ukitaja Meru, kitu cha kwanza kukuja kwa akili ya Wakenya ni miraa. Kwa hivyo, tukimaliza, mnakaribishwa, Your Excellencies, the deputies and the governors present and our invited guests, kukuja kupata twigs, they energize na pia inaongeza nguvu. Hata kwa kupigania uhuru, Wameru ndio walikuwa wa kwanza. Hata katika mambo ya uongozi ambao si wa kiserikali, ni the only county that have a system inaitwa Njuri Ncheke ambayo inaongozwa na wazee wetu. Hapa ndio utapata Mlima Kenya. Hapa ndio utapata milima ya Nyambene. Hapa ndio utapata the green gold. The only county in the entire country. Makofi kwa Meru County, jameni. Na kagwetero nandi ni kwona nyuma ya ntuku ithano ni kaunti iriku ikethwa ikijukia kombe kiri kaunti 38 iria ikinyite ndene ya kaunti ya Meru nikenda kwithwa cigicindana. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niwashukuru KICOSCA management au timu yao ambao wameendeleza michezo hii kila mwaka kwa miaka niliyokuwa gavana. Niseme kama magavana tutaendelea kushikilia na kuendeleza kazi hii. The promise for our counties and nation. Together, we can nurture a society rooted in unity, excellence, and the values that define us as Kenyans. To declare this year's KICOSCA 2023 Games officially open. Na ni nyuma ya michetho jukwambiria, timu ya Meru no chinani kuma ki timu ya Samburu igibitandika mbao 3 kwa 1. na aja kwonekana kwina kuguru gukunene. Leo ni siku ya kwanza ya michezo na tulikuwa tumeomba Mungu atusaidie at least tufungue uwanja vizuri. Na sasa mimi kama mama na kama gavana, mimi nimefurahi sana. Asante. Tumeingia kwa uwanja na uzito. Tumeingia kwa uwanja na ukali sana. Na tumeweza kupata ushindi wa kwanza. Kwa sababu Meru ni kaende, kaende, kabati, kaba. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.